jemike. Wah, mah liak bunguté. Ci tukang mik né, pening deh. Ngeling-ngeling ai. 3 bulan latihan. Cepok sing taén bareng. Tekan meh. Nyak, dia sakit bangké apa no? Iso. Iso. Apa tuh penyakit tuh? Harus jenas ngeder nih, mara nyak pas. Oh, kan nyak pas. Oh, pang harus ngeseksek, nasiné uyang-uyang. Céngcéng ijo. Ijo yo. Cén. Né asané yo. Takonin céngcéng né nyak mamunyi apa sing? Nengil yo. Yén jang dini nyak ya mamunyi né. Mai. Mai. Nyén tuh sing ada bertanggung jawab tuh. Nyén kalau bangun nih. Seming goban meh. Yo, dia nyemak kéto, répot, bén. Oh, kan entar sebangé kan. Tugas negak ditu kan sing ada nak nepukin kan. Jani kan liu nak nepuk. Paling terkenal tukang céngcéng. Tepuk tangan. Oh, kan Surya ini kan. Jak anggut-anggut gitu. Ah, nak ngoyong. Cok. Busan gitu kan sing makisit kemo. Cek timpalé magamel cek balik. Kisiang. Kisiang. Ini kerabang kerubung kita main. Kini nah, pang aluh magaé. Tukang kendangé muai cingakin. Tukang céngcéngé baisé. Asal ngedar baisé céngcéng redek. Ané lén do. Ngerti. Ngerti. Wah, sing bisa mamunyi. Wah, bahasa isyarat kan nih. Yén kéné nglemesin cewek, apa ya bang ke cewek? Cang demen dak waé anggut gitu. Oyong udah bareng ngorta. Apa ketagih? Enggak tang bisa nagih kan? Nih ada biu di nih. Nih, nih. Siapa yo ajak nyemak daé, ajak latihan jam kuda, jam 10 mareng ngidang latihan. Suud kuda jam 2. Betua kan sing ngidang latihan gitu. Ada orang jumah bules. Uli jumah latihan. Meragangin. Wah, aku sakti. Engkén jani nih. Oh. Warung orang ngerti buka bungkul manggut. Ah, batis ngoyong. Ané orin kan baé sih. Demu tolih. Aduh, grogi total. Mana? Ngidang sing magelo kéné. Batis nengil nih. Aduh. Hebat tukang céngcéng, oh, hebat, bin 3 bulan latihan nu benyah. Cak! Ci! Adi nengil. Sing milu masakan kong. Yén milu bareng ngraga, eh. Da timpal apa balih. Cara nak stres aja. Bareng. Oh, kan stres kan? Cak! Ci. Cek. Wah, maling-maling. Ci. Panas nasi. Nyén kuluk-uluk tuh. Kupingnya di samping nih sing di muka. Wah. Cak! Ci! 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 Cu! Cak! Ci. Ragat bener di dia kan. Kéné bedemen ati. Jumah maan sing ngalih sekan gong kéné-kéné. Ané muda-muda jumah jani Déwa Ratu asal ada arak mara nyak tedun. Né cek dicuk nyang nyak alit-alit yén tiang té magumi dini. Setiap latihan bani meliang bir. Nyén bani gitu. Makané pilih nih. Dadi apa nah? Ah, Tadi engkel dadi apa nyén meli kamen gén ba sing idang. Amen benyah. Cak! Cak, cak! Ci! Ci! Ah, sing ada. Ci, artiné besuun. Ci, asal kéto, sep. Ci, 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 ci. Né kéngkén kal negak ditu makelo. Né ciri-ciri sing demenin timpal. Bisa-bisa nak air kong ngalih timpal. Jelas sebelum. Nyén. Iraga pelih matakon. Ket nyén nang sida cici kéto. Ket bangsa. Ajin dueg kok pesu belog. Sabilang nepuk nak truna-truna muni nu inget kén truna pidan. Tuh. Sejarah dugasé truna pidan ingetang Déwa Ratu lacur. Ajin lacur ngidang negakin Honda Supra dugas tu. Inget meno. Asal nepuk nak muni jeg riwayat pidan inget bo kén demen kén céwék inget. Mabekel pis 3.000 rupiah sing lebihan. Melali ka Sanur ngajak céwék bo perhitungan. Kal dadi belin parkir 500 dugas taun tu. Mabelanja kenu bin 2,5. Ngajak céwék apa dé beli, dia berpikir. Pang nu kan pesing meli sang jagung. Jagung koné jisiu abulih dugas tu. Kacang rebus masih jisiu abungkus, masisisa pesing pin 500 rupiah. Benyah ati. Apa ya kal tagih céwék ini, bin? Kan di sisin basih iseng buka kacangé gerus. Tu pang makelo nengin maan di sisin basih kacang meli. Peret, peret, peret. Maro duang bulih kacang saget dijetekané angin jeg simpateng. Bres simpateng. Jeg céwék bo bakat simbuh. Amat panik dadi nak dulu dugas tu ketinget. Meh, alih lap di montor sing ada. Sapu tangan mula sing ngelah. Apa wangun ngelap né jani? Sejabo lago kel suud matunang. Bain yo nengil. Melap sing ada terpaksa silapin. Boong né simbuh kayang pipin né kena. Kayang boong né silapin silap, silap aget yo nengil. Kéto dugas tu. Padahal otak bestres. Ya silapin ya, ya bareng jagung né pelut tu pakpak masih bareng. Jeg iba simbuh. Néh, jani kéngkén né. Iba nu nyilapin. Ya silapin ya, ya bareng nyilapin jagung. Di baong masih jagung. Dong sing saling silapin jak dua. Lap sing ada kok kéto dugas tu. Sang inget teng di kéné. Tuh. Jani makita kéto. Kal kéto bo sing ngidang. Nyén ajak kéto. Tu bo berpikir. Kudiang muter kasih ati tu pang nyak cara tu. Ya madaya kéto sing lebih ngaba pis pang makelo maan saling silapin. Ni boy déwék Déwa Ratu. Ni. Nyén tu. Apa, Pak? Jak lebeng, jak matah, Pak Mas, semua. Bobokor. Oh, lebeng matah sama aja, yo. Kéwala sekat aduh déwék dini di Kediri. Ramang, né lemo bang kita pesu né kalau kéné modélné. Ngiring dané Gusti Patih Pak Udik. Adipati Pak Udik adi. Sudarsana. Tuh kita dan yo. Ngiring dané Gusti Patih Sudarsana. Nu nginget-nginget. Wikan Pradnyan Sakti Widagda makejang isi ben isi bagus. Né ngranang iraga teka demen gén keneh sing ngalih sing ngelah keneh sebet. Di ngalih sebet jeg demen tepuk. Apa bin mula demen kalalih. Asal ngalih demen jeg pesu seger. Asal bebeng demen bakat. Jeg seger tepuk. Sangkal sakit joh. Ngiring nak sakti. Yén ada bani kena sakti. Kalau yén ada nak gelem ingeteng mai teka mulih. Abang raga botol Aqua. Kutang yéhné tenga. Né celepeng temu. Ceras. Peseng. Minum. Mati. Tut, pesuang iban ci, Tut. Pang ada jak sangaya. Iya, nén malu nén. Nan mengkot. Yan mapunduk teng madan kenayan awat. Nén. Gambalang lu harus demen ngigel. Dan balik matang tai. Sang Sedana mereka ya. Betelu ngalen ada bayu kan utungan. Nah, cangken bok, cangken nu. Man? Bok citlah, bok. Saka teling nyambak wiarta dadi kapitut cang sangkan bakti ring Betara Dalem Tawang Beli. Yang sing ini sueca ngidang rebana jak duang terus ya. Ben kutus ijo yang sing ngena puluhan ini. Nyén takon ci? Timpal-timpal ini hidup. Pang bayu hidup. Beli hidup jak cang jak dua ke ngayah ni cing jak dua ke dom sasari ni tu. Lah cang kan jak ci nu demen nu kin hidup. Demen kin hidup ngomong jak nanang ni jumah yo. Beli ngajak cang nu kasuecan antuk Ida Batara sesuun ni. Masuk gera pakulun Ida sesuun Batara Tuayu di Pura Dalem. Tu. Ulian Ida pican beli keselamatan cang keselamatan. Ngidang beli seger rahayu ngelah panak tuba truna-truna jadi beh sabung ngelah mantu. Nyén? Saga we. Nyén men beli. Cang kondén ngelah mantu Ratu, sesuun panggelis cang ngelah mantu cang nak ngidih niki Ratu. Mumpung sueca Ratu Betari yang sampun seger prasida mabukti tangkil mangkin. Ledang Ratu tiang pedek tangkil sampun sueca Ratu tiang sampun kalih madua tingkat Ratu. Kuda lah. Kuda. Dua. Mama tingkat. Au. Mas. Cang sing ngaé-ngaé sing umah tabuan, umah kedis. Tuh, nyanyi. Walau aget sing tadi bakal ragil lacur jadi kelihatan. Apa kerana kita? Apa kerana? Ida nak sueca, apa kerana dasar sueca? Apa? Batin raga dadi panjak, mabukti panjak Ida di abian kapas kéné malinggih, beneng kéné, kékén celuruh dadi cekorda beneng é. Nyén? Cang ajak beli sedeng udiang sing lagaé tegak di raga dadi cekorda, Raji. Buka luwih kadi ka cekorda. Cang do bagus. Sing kéné jeneng Ida bagus yo. Man. Lain man di semua dauh ni. Wah, di semua. Kacang orang luwih kan kéngkén kena nyak malinggih negak nak udang nak kéngkén atur dini. Sueca Betara mawinan di inget ing raga dadi manusa, kéngkén demen nunas ica pang selamet, pang rahayu, pang seger, pang sugih, pang matitel, pang mawibawa, pang lah jabat kawala di suba dadi tu. Do raga engsap Ida Betara, ikhlaskan semua tu. Buin panumayan tunas beli ngajak cang, suba ka daging tu Ida Betara. Apa? Oh, sing cang jangan. Apa tagih ci tu? Nunas ica seger rahayu suba. Seger. Rahayu, selamat, sugih, wibawa, ngelah gaé. Kéwala ditu engsap i manusa tawang beli. Bugas busan ci nunas ci ngaba canang. Kadén jero mangku ci canang. Abang ji iba pejati nunas bes kéto, nunas liuné, nunas seger, nunas jabatan. Cecanang sing ngaba tu. Ah, mungkin ajin pejati gedéné. Ah, mungkin. Mungkin isin banten jadi. Wah, misi jaja roti ké besik. Dasar si Sudarsana. Po. Ja. Po saja jati kang manah tunggil. Satuan cang tinggal malu. Mana? Ngidang ka pedek pekenyum buka kéné. Men. Ngidang ka nunas pasuécan Ida Betara. Né ba manusa engsap kén ikhlas raga. Pinan bogén mati mahang badaku Ratu Betara. Udiang tiang gelem ka kéné. Tu pidan lagi seger. Nyén nak nyak gelem seger gén terus gelem apa nu. Ikhlas raga pinan. Kasih sayang kén somah, ba lumayan raga ba tua sing nepuk jegég somah, ikhlasang tu. Lah panak kikat madan rasa tresna, ikhlasan suba panumayan mati. Cang nak ikhlas kena cang mayah mai tangga doang beli. Pangkat suécan Ida Betara Ratu, malingga meni rajang pang tiang selamet. Sampun ja Ratu suéca. Ini bok tiang bangga ampun. Penting tiang selamet rahayu, panjak damuh sing Betara ujan panggul sing Betara selamet. Ping kalih anggan sekan gong niki Ratu, bagus-bagus sajan gigis. Kéné generasi. Duri tu misi gigis tu. Iya, apa ngrana kéto? Yang raga pas bonggan ngaba awak engsap, kén mah. Engsap kén awak kén manusa ling déwa, déwa juga ling manusa pang sing engsap Ida Betara, kén. Anak demen ngigel monto, bagama cang sing nyak, cang nak bin. Nah, sama kana, cang gambar oyong. Diancap banget. Nggak tuan ikang perat. Nah, Calonarang sabala dudun. Bambang dulu, Pak. Deng, tang, tang, itu, Pak. Deng, tang, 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 Pak. Jeng, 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 jeng. Enggak, Pak, Pak, Pak. Jangan, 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 jangan. Jadi, semua orang mesti gitu dia. Ya, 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 ya. Cereng. Ya, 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 ya. Cereng. Plar, plar. Dah, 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 dah. Jangan, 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 jangan. Cereng. Ya, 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 ya. Cereng. Ayo, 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 ayo. Jet, jet, jet. Bisa met-met nyamak cang, oh. Hah? Cang nak ajak beli sih sebenarnya. Mana? Yang ajak cang nyaman cang ling dubut di lanang lengar patuh ke kéné. Li ajak guru anom ajak main. Nyén. Nak kono nang, nak mat reuni kono ni. Mang berak kada cang harjo aja nih ngigel nih. Ternyata buung harjo. Apa karena buung doang? Ada karena buung. Bak di jalan ada mangku bo hilang. Ada mangku kelepuk bo hilang. Mangku kelepuk. Nang kalam tukang ngadep banten bo hilang. Beli ke kencang nu ni. Ada bayu mi, bak kemo mi. Bemat tu hidup kene po. Mo ci kemo malu mo. Cucun sama ribi lekang. Engken kemo malu. Nah, cang kemo malu. Pindan. Cang kemo malu, pang sing cang paling di jalan. Barang aja kemo malu kan. Nah, masalah mantun beli, kurang beli, cang tu nongos. Kekudian sih mau jalan bareng, nongos sing mantu, ngondos sing kurang. Beli kedek beli. Cang demen, cang apa kerang itu? Bin mungkin sing met-met ngatuang suécan Ida Betara tu. Oh, ni lagu sing menginget kengken mah. Tunas seger, rahayu. Magi wiwit. Oh. Pobetik, Kintut, pobetik. Sorot di kanang arta regra kilang, netanan awan-awan, ya pecah. Lekang sing hasil. Oke. Lemo kengken ini nang. Kelemah aja ci guar-guar, ono sira ratu, jak sing ada apa deh. Apa? Sing ada apa deh? Aduh, nih, si nih, bos, salang dewa nak, bos. Mana né ada to apa? Hah? Né pang ada to apa? Sangkan da pelajin sastra, Cut. Yén sastra pelajin ci jelas, ci dadi jelema dueg. Asal pun ci dadi jelema dueg, jelas pun ci kal tuyuh. Cang tulih ulian belog, cang ada sing nak ngurin ngudiang. Akalé cang sing tuyuh. Adén dadi jelema? Belog. Yén jelema dueg tuyuh to dueg. Buin pisaga dueg ngelah sampi ungkut berik urak-arik endi sing maan ngurusang sampi. Boleh ya, Mas Santi. Aduh, Betara ring ajeng sira ja matur kadi sapunika, Ratu, ledang piragi pireng Ratu, niki Pak Sudiro saking Payang meneng ring Sumita. Ipun nak wit ring merta sangkan suécan Ratu. Do inti dalam. Tunas icang titiang Ratu ring Prajapati ring dalem suéca Ratu Betari. Mangda ipun gelis-gelis, seger, enak, rahayu, sugih. Nah, to, boya. Mangda jelék-jelék ipun pang tiang nampek Ratu. Pang tiang seger, pang tiang selamet Ratu. Aduh, to seger tunas, Tut. Kasayan. Do kema, do kema, do kema. Apa lagi kema? Lemu kéngkén. Kasayan. Buin teh do kema, jam kuda né. Kasayan kema kita. Dah apa lagi kasayan? Joh jetu. Ada. Oh, kan pisaga kena. Nak bo sayang Ida. Suksema Ratu. Seger rahayu nak tunas kangin makaon. Beneh né biu busan yén alih di sastra wé. Asal ci nyabatang biu, harus ngangeng bunguté. Plak, pang nengil ini to bayu to. Cang sing. Betul. Cang nak biasa cacat kén anak mapan nak lén nawang jelék cangé. Kuping cang nak lén nyingakang, tundun cang nak lén nyingakang. Cang sing kéngkén binan ni cang nyak tagel ban tai bunga ngon cang nagel. Wah. Isin cang batu bulan telung katih. Pang kembung bungut né. Yén bidan bugas Jepun né aji kerbelah tagel ci kedék cang. Men jani Jepun 10.000 kilo? Ah, 10.000 ba sing maji. Ya cang liu mamula Jepun, ya sing ada nak meli. Beli. Ah. Men ati man ngayah kéné ya. Ah, sing jati kan demen buka bungkul, demen. Buka bungkul apa buin lantas pican Ida Betara selamet rahayu. Dija alih bin kéné ngayah makedék kunyuman. Man, sing pang mabekel lantas pinjam mapamit ingin awang madaging sing to. Apa? To kalalih nak kadung nang bedék pang kala ada gén. Cangon kawangian suécan Ida Betara nah panitia nak ngerti to dadi ban ngayah. Tuh, beneh né kan nak bisang-bisang ragané ditu kan sing masalah dadi. Oh, yan ngayah to nak dini. Kalau kesusahan ngayah. Gén. Cang, itu. Apa bisang-bisang ibu ngayah? Sewang. Wah, wah. Ora pati metut. Roti kembung, misi seleng. Ya, ni jatuh bin. Oh, wah, ya. Aduh, yan. Itu suécan itu. Udah jelek pasangan jajan ai. Pang sing ngenah. Pang sing ngenah. Ditu jang. Mena ada ngejang matur mai mapunia, aja rumah wak daun tiang mena mapunia mai. Daripada jang ditu sing ada nunas. Ada jang. Calep li dadi jelema. Apa masalahnya? Sing ada masalah. Reputasi bena dadi manusa sing menah kita wak dadi parekan. Yén alih ci masalahné jani cang kan kuang yéh né. Ngerti nak ci? Nah, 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 bang, iya né, ketimbang cang ngurus lemah mati di nyep. Nah, nah. Lek bati gedé kéné, lagu tu wak ngoyong di gumi anak. Sing bisa matolian bena. Eh, minum né, mumpung menang hidup. Oh ya, lima dah, nah. Sing matolian. Bisa matanya di pisaga. Bas iu sih. Itu bena. Dah, nah. Melah-melah bena majalan. Sing majalan, majalan lingkar kalah. Nah, dah, nah. Cang kereng makan udah enti majalan. Pajan. Tuh, nak kéngkén né, seduk basangné payah, ba mai. Sing matolihan ke sekolah panjak Beli Okra, lek ati. Adi nelang bok nak beli jaja montok. Iya. Nah, nah. Bang, nah. Bang, gelak lu, Bang. Ini suéca anak dini. Tuh. Aduh, sané bisa ngléak. Pang magedi pun. Duaning Ida Napak Pertiwi. Tuh. Ngamue. Boyo-boyo. Tuh. Wong macang nyatu né. Yén kutang cang jan. Nah, né di tengah tuh gelang beton né di basang tuh suang ya. Wah, manyama cén madan nyama sepité. Bener. Pun, bener bang bareng pun. Nyén. Cang ajak ci pun. Do, cang ajak pun. Tulis nak jaja né untuk nyén. Untuk nyén cucu cuma. Kat cucu ya liang gaé mai to. Nyén bén pisaga ada bén mak bén. Entek sideng reman. Tuh, tuh, betadi sané belingi ring sanggah cucuk. Ngajang aja lah ubat abit ci Betara. Jaja kena larang wareg dadi tunas selamat segar kita tunas jaja moto mungkin ben wareg moto mani pesu bah moto. Jang jajal ati. Ijo. Menjaga imit beno. Ijo jang. Itu ijo bakat tuh. Ngecing jang sep. Apa madan jaja doang? Jaja. Sanganeng jaja pesaja. Wedang sumeken kayuna kaya ning. Ning kayuna merta pang dadi amerta. Wah, nu sing matolihan. Do édé aja lacur dini. Nyén orang cang lacur. Buktiné cang lah cucu. Bau jang lah cucu yang saja bener sugih ngugiang dini kos supaya aja pulau sing bau jang main ngelih tanah. Orang yang bersugih pada ngadep padong tu kan. Tuh, bekalah cai. Matolihan lek-lek ati bak dadi pergina jaga imit tu. Dini bener idup majaya-jaya di dalam bidan. Ini bener ngelak ati sing dadi di tas nak jang eh. Adah. Malu jelema nih. Yé, cang mana besik ya dadu. Apa ya lengah jelema? Iya. Kelapa. Nunas pang sing ngenah. Lalu ijo penitiané iki sing ada bicara rokok. Lah. Ah, nang ben doang kateh to. Yolah beli. Mah dago ngayah aja belum genep-genep tagih roko gitu. Cang bisa ngeroko, cang sing mekang. Do nak kita ngemul-ngemul, yang bener nunas, pang sing orang, pang sing idih, pang sing ngarsang, rupa ngerti panitia, deng mesti ngementek-mentek roko kita. Ya mak roko di tongol payas, jang beten tinjak-tinjak ban batis sing ngerti panitia. Oh, roko Gudang Garam, Pak Sugio, kita bu panitia, cang Sampoerna ke sing man masenen. Tuh. Sarwa ledang hidup itu. Tuh, kéné panjak nak mula seni budaya. Tuh. Kan budaya. Tuh, dari mula banyak eh. Wéh, dini nak ngelembang seni lestari budaya sing jadi payang sayan gumi ada punyan biu. Sing nyamat budaya. Oh, seko santi. Budo. Ini sing wangin kau ratu. Tak kelepok dari pergino, sing nana kaman ngeluung apa main dia. Aja ngejum ci, nenem cang lah kemen kudu gede ci. Ane luung nyabong. Ini mau paling luung. Mana ane jelek aja? Benyah latik. Nah, udah men kene ya damu hidup Kang Wang. Ngerti, nah ci so jajo cang idih. Salih meli kamen. Awena ilit kan bedek jelek melaru, men Wang melaru men itu. Belah, jelek, kaja, Belut. Angin, Tau. Luh, Muani. Peceng, Repot. Perot. Peceng repot. Luh, muani, kaja, kelot, angin, kau, luh, muani, bojok, bagus. Ada mebok. Nak ruwa binedo. Apa? Ada kaju. Cen kaja, ni kaja yan. Tuh, ya. Ada kelot. Ada kelot, ada kangin. Ada kaul. Ada beduur. Beten. Ada mebok. Bedik-bedik. Tuh, ya pas. Cang sing lek ngedeng jelek cang di pisaga. Ne luung ngedeng pang saja ne luung utama. Oh, kalau yen jani nak ne kedas-kedas mula luung. Mudang bener ngaba awak kotor ke pura. Mawen pelinggih candi bentan mapalas badan dewa buta iya. Palas kena ne madan ko raksasa ne. Kabaos ada Déwi Sampat alih. Panemuang benda candi kurung, pamurtan Ida Sang Hyang Wisnu, pang bebesik kan kena, nemuang Ida Sesuunan. Nyén lah kurené Déwi Sampat. Sampat apa? Sampat itu apa Paduk? Ada kerek A Déwi Sampat, A Déwi Sampat. Apa raga suba nak tua? Bener. Karosan catur bandana, reja. Suba raga ngrubah sikap suba tua, kabaosan awisaya, wisesa, wisaya. Ada karosan. Allahu Akbar. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Odal sing awak-awak beber-beber. Mundur ke, wah. Jangan jejak. Angin udeng ada gitu. Aduh, angin udeng ke pura. Duh, udeng. Udengin siap kemoman. Duh, mamak né jegég. Sing dadi kéto jak nak ibu. Oh, beci nagih nomor WA kalau gitu. Cang pajak ibu. Beli, dah beli ngomong kéto, didi bemertan mata, anggon ningalné rayu, ané boya-boya, kelitné nyet, kewala ané tuna, dah kelitné, beni né tuna pada melah luung, mawinan melah luung, mertan mata. Tuh, apa, Bin? Bin, dadah, Ratu. Tuh. Mamak né. Né bang bisa bener menyama, beli ngoyong dauh né, sing nawang nyama, pang sing bener pelih kéto. Alih tongos negak landang. Yén beci mai ngalih nomor WA kado. Awak beli ngomong. Cang nak anti, jangan kéto-kéto. Yan bang. Nya. Ugra nak lingsir kéné jongkal tungkling majujuk. Aksamang belindan amlo kéto. Yakti temu punduh. Yé, Ratu. Punapi gatra penggemar Arja né pidan. Nemuné ragané tuh becikin malinggih. Mampun. Jangan salahkan mata mandang obiak yang merangsang né. Sugra nggih, wo. Salam dumun. Cerayuk tingting. Mai tingting, oke, mau tingting. Aduh, Déwa Ratu. Né mara nak heboh. Nah, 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 nah. Tangkil ibu tuh. Dawa kali sampun ayawat micil sirot Narapati. Dawon. Saha ngambil sapu cangkem. Oh, gerakan kemuang sanak makarua poingan. Tiang, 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 anak tiang. Oh, kang kadiang pun apa? Ri sapamicilan madira. Men paman, paman makarua sayang. Yan munete pamedalan benone. Bilih paman maan ngalih. Nuju bakal nyandingin. Maklawat acine sing ada bakal mani. Sayuwakti nenten-nenten sane. Sapunapi kawéntenan pamedalan Ratu Gusti? Edaning ulun. Cacat edaning wimboan. Tunas ica titiang ring dija, rereh titiang saé. Yan maring segara kadiang apa tuanta? Wah. Yan rereh titiang ring segara Palungguh, I Gusti. Betara Baruna nenten-nenten sios Palungguh Cokor. Buka gelah mula lantas dini dadi tabang wijang di jagat Kediri sing. ada nyén, inggih sapunapi Ratu. Nanging kaya mangkin béda cihna panegarané Kediri Raja. Yan raosang Paman, kéngkén nyén sing mirib nawang kakatupang dugas Kediri Raja. Saja, saja. Maan antuk Ida Sang Prabu. Jani yan sing beli ban arka aja. Arka ban bena marasa melénan di bedik Paman. Dados mawa sapunika. Ngapa matangian mangkana? Menawi mawi tangian mangkana. Apan weletik ikang werta, sira Walunateng Girah anglaraken ajugig, anesti aneluh anerang dana, amati-mati wong tan panusa. Nah, buka raos Pamané. Yén buat sinar Ida Betara Surya, nak serahina mula galang, kéwala jani ada remrem gumi sat gulem teka, mula tuah Ki Walunateng Girah, ané ngranang remrem pang Paman. Apa krana kéto? Apa krana? Yan ba cepok yéh ngajak lengis, nak mula ngenah jang ya mapalasan. Bener. Mawinan buka kéto kéngkén jalan malas rasa ditu. Pang saja cén madan toya, cén madan lengis, ya sumula toyané kedas, ditu mecirin lawat bulané ada. Nah. Galah kasumbung di jagaté to madan jagat Kerta Raharja. Jani remrem ikang téja, remrem ikang jagat, wit sira Walunateng Girah, mirib kena ya bayun-bayun sang aneluh anesti nerang jana, to jeneng makrana Paman, kéto baosana. Punapi pikangkan dané Gusti sané mangkin? Mangké sadnyaning ulun, bipraya prasida munahaken kawiadnyanan sira Walunateng Girah. Né sing jani ada lén Paman, yan nu kadiaparan buka kéné. Mapan, bena tulang mangap dini patih kéné patuh. Bakal munut pisan Ida Sang Prabu, bakal munang madan waska momoan jagat kira-kira. Coba sama kita. Paman. Sat Waluya né ané nu dadi entukin. Lawa, lawa, ya, lawa, ya, ya. Ya, ya, ya. Petitah kami Gusti, titiang. Apa makar begitu? Ya. Ayo tunane Pariana. Lah, tunane Pariana. Tumuju maring jagat Pariana. Medabdab alon-alon Palungguh Gusti mamarga. Nyujuk jagat ke bawah, jagat kuat maka. Mila bodoh puniki ketara, ya. Wibawa, warna, rupa, indik, panten marasa kadi puniki. Lah, kita iring kuat maka jagat Pariana. Nggih, yang kita. Keluarga, keluarga Gusti titiang iring. Bagi. Dados majanjang-jangal pamargan Gusti, sapunapi niki? Kita makan, Bu. Ayo, tunanin Pariana. Iki nendawus prapta. Menawa to né Paman, ancak-ancak catus pata jagat irah to sebenarnya. Aduh, tambahin dulu. Ring dija pangujug pamarga kan adumun. Ari kanang jagat Udiana. Ring taman apa ring alas? Ring taman. Ring taman sari. Ya ring taman pasti to genah Sang Suratsari Para Istri. Iring, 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 dapat. Lurus, tak. Sari.